is our, okay. Congratulations. Congratulations. So, all right. Osun 101. Mr. Tranquility. Tranquility. We are happy. Mother, and I've been working on very closely with the entertainment industry. Watch it from the beginning. I was so elated that you are with us. So, as a mother could do, we welcome you. Welcome, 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 welcome. Thank you. Eyes up. Ladies and gentlemen, Tricky T's in the building. Oh, you guys are so sweet. I don't even know what to say, man. See, hi, princess. Flora, say hi. A book for me, guys. This oh is so cute. So cute. Oh my God. Where are you going to? No, no, not yet. It's one by one. You guys take pictures one by one. That's what he talks about. We know. We know. We don't hear anything else. Shebi we dey go, shebi we dey go Cool FM. Shebi we dey go Cool FM. Bro, we, I'm fine.